Tapi ri wettunna melo iyala nyawana alena almarhumah tomatoatta e, engkani malakal maut, apa kata Allah? "Tatanazzalu alaihimul malaika." Ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He malaikat, engkani tu malakal maut melo cabu iya takku e sapie. Engkau turun bisikkan di telinga kanannya," kata Allah. "Tatanazzalu alaihimul malaika." Apa bisikannya? Yang pertama bisikan malaikat kepada alena almarhumah Safia, "Eh, Fia, la takhafu." Aja namu mitau. Aja namu mitau melo mate, Safia, aja na. "Wala tahzanu." Aja na namasse nyawamu melo salaiwi anakmu. Aja na namasse nyawamu melo salaiwi waramparammu, aja na. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Inilah bisikan yang terakhir malaikat. Apa kata malaikat? "Eh, Safia, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Iya ko tau makanja mate. Diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah. Akhirnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, cabutni masiga iya tu nyawana atakku supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Nacabui malakal maut, de napirasaiwi alena almarhumah Safia. Kenapa? Mereka adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naitani surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pada saat dia lihat kenikmatan surga yang Allah perlihatkan itu, dicabut perlahan-lahan oleh malaikatnya Allah, sehingga dia tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian itu. Tapi Pak Ibu, peddi itu amateang. Pak Ibu, Pak Ibu, sakit itu kematian, Bunda, peddi. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين، والحمد لله رب Ibu, sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Sehat-sehat maneng muki, Pak? Oh, tinggal ya, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Ya. Namu de gaga dui, Pak, ya, ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada mega dui, tappa na malasaki. Kira-kira kega tapilih? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Eh? Sehat na mega dui. Ya kan jai Ustaz, to sehat na mega to dui. Alhamdulillah. Selu-selu malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makanja mo tangkalinga ro? Oh iya. Maja ya tangkalinga. Malam ini kita sudah berada di malam ketujuh atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta almarhumah Safia. Beliau meninggalkan keluarganya dan meninggalkan kita semua di umur kurang lebih 60 tahun. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Sesungguhnya iyatu umuru'na ummakku, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Oke ni, Pak. Iya ko ennenni pulona taung umuru'ta sampai 70 tahun, makkedai Nabitta, benneng yaseki. Aja muna maladdanna. Cek. Benneng yaseki, Pak, Ibu. Makkedai Nabitta okkoini, 60 dan 70 tahun, sangking-sangkinganna na okkoini. Siaga ni umuru'ta, Pak, Ibu? 70 ni? Oh, sangking-sangkinganna na. Iya. Siaga ni umuru'ta, Pak? Oh, 63. Oh, sangking-sangkinganna. Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Antara 60 dan 70 tahun ko, Pak. Iya ko ennenni pulona taung umuru'na, de mupa talejjai Masjid Darul Aqsa ai. Makkedai tu panritata, iyanatu ata kaminang mamorro monro ko lino. Ennenni pulona taung umuru'e, na depa na tuli alemmiro napau engka motu matu. Iya. Maja ni nangka tolo masigi, engka moto matu. Engka moto matu mumate. Ya lemmiro napau. Engka jero naseng anu, matoa to mani massempajang e. Iyo, ko musseng aleta mate macoa. Iya, ini. Sure-sure malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Oleh karenanya makkaritutuki Pak Ibu. Iya. Tapi iyaro yasengnge amateang, dena makkita macoa. Anak-anak lolo lagi na mate, jangka anak lolo. Ilaleng lagi wattanna indukna na mate. Apalagi ko macoa memang ni, oh. Otomatis ni. Sure-sure malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Alhamdulillah, kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, iyana narampe Nabitta e, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo illo maringkalinga nasihat agama. Niatna melo illo maringkalinga ta'siah. Niatna melo illo mattuntu paddissengeng nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, insyaallah. Langkah kakita iwennie, Pak e. Jokka-jokkata iwennie lokko ri bolana alena almarhumah Safiye yang akan meringankan langkah kaki kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Inilah istimewanya, Pak Ibu. Selanjutnya apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummaku, iya tu ko engka moi maringkalinga nasihat agama, appalanna naseng Nabitta pada jako massempajang sunna 1000 rakaatna. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Itu matinro tu. Oh. Purana ki ga massempajang sunna 1000 rakaatna? Purana ki? Arua lagi rakang bestiu, sila daki paccappui. Iya. Micawe situ, micawe si uleng ramalang. Iya. Arua lagi rakang. Nasiabbuki paccappui. Alhamdulillah. Tudang-tudangmi iwennie, Pak e. Tudang-tudangmi iwennie, Bu e. Makkedai Nabitta, padai appalanna ko massempajang sunna ki 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Selanjutnya apa kata Rasulullah? Sininna iya tuonna talallau iye, Pak e. Semua yang kita lewati tadi, kessie, batu-batue, daun-daungnge, semua yang ada di sekeliling kita malam ini akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya pale iya ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka inarti, de to yaseng inarti, oke. Inarti? Bah, oh, natuju ni. Isellewi, isellewi, isellewi. Pappada ita ko maselangi. Eh, Puang, magi nangka tatta iya murni? Hah? Itu kaka? Oh, itu kaka. Magi nangka tatta iya Puang tapattama ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Engkai maringkalinga ta'siah, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Masya Allah. Tete gare, Pak. Iyanatu alebbirenna, Pak, lo maringkalinga nasihat agama. Lo maringkalinga ta'siah, iyana alebbirenna. Iya. Bahkan yang sangat istimewa, Pak, Ibu, tudang-tudatta iwenniewe, iyana tudang-tudangnge kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Kanja toja sa dipollai. Iyana tudang-tudatta iwenniewe kaminang, aja, aja na tu mala kipas. Agero. Ya. Pak buku beppa. Mika-mika. Kurasa Ustaz Sir melo nalisi ke kapang. Iyana tudang-tudatta iwenniewe, Pak, Ibu e. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka dua tudang-tudang, Pak, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Siaga, Ibu? Dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Salah satuna iyana tudang-tudatta iwennie, Pak e. Tudang-tudang nasaba sara kininnawa, lemba lo ri pammasena alena tomatoatta e, engkaki sipulu-pulu, Pak, Ibu, iyana tudang-tudatta e kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala iwenniewe. Malaikat! Engka tu atakku e okko bulu e. Engka tu hadir maringkalinga nasihat agama, noko sabbiwi malaikat. Akkeda malaika'e, "Sami'na wa ata'na ya Rabb." Parentah dilaksanakan. Malam ini, alhamdulillah, kita disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tuh malah kipas. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iye wennie kehadiratta, Pak Ibu e, nasabbiwi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi naillau doangekki malaika'e. Apa doa malaikat? Eh, Puang, sininna atatta iyaro engkai tudang-tudang maringkalinga takziah, Puang, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Njo opa tasalai tu kaderata, njo opa. Terus masa njo. Oh, iya. Bahasa Inggris te. Iya, bahasa Patinjo te. De'pa tasalai onrong tudangatta, Bunda, de'pa tasalai onrong tudangatta, Pak, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Iya ne. Iya. Nangka toha tau, Pak, Masya Allah. Betul-betul. Naita si majjijika kaderae. Naseng mattasia si. Iya. Iyo, biya ko bainena, weh, Pak, talo mattasia ko bolana anu je te nasenni je bolana almarhumah Sapia nasa, ai, iko nallo. Yalimo je tu napakoli-koli ustaz itu ko mattasia. Dua mi tu tuli napau paccaramae ko maccarame. Iya ko tania suruga neraka, eleng mi tu, lo nako. Iya, ipasang jolo kipas na kanja-kanja ne. Iya. Oh iya, mancaji sabbi toi malaika. Ini kipas e. Ya, ya, kanja ni, cak ni. Oh, de'pa. Ya. Ya. Ita ta makanja to je sadi pappinadingi makanja to pikirangnge. Iya, na iya ko mapallaki jenai. Ya. Ya aja nanti putar ai. Iya. Ya. Bawah. Iulangi ga, mabbarasalla poleki atau ilanjutkan? Oh, ilanjutkan, Bang. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, pendahuluanna iya tasiata wenniwe alebbirenna lo maringkalinga nasea agama, Pak Ibu. Jadi luar biasa. Makanya, sukkuruki iwennie, Pak e, Ibu e, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Iyatu kesempatangnge nikmat pole ri Puang Allah Ta'ala. De' na iya manenna tau yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala, yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala, de'. Siare silessureng selletta okko bulu, Pak Ibu e, madising, tapi de' yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Magi? Engka siappona kasi natarana, mareppai. Iya, tapi ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Malasai. Idi iwennie, Pak e, Ibu e, Masya Allah. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa, nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Siare-are to silessureng selletta tu, Pak e. Saliwengngi, yalengngi adisingeng sehat, yalengngi kesempatan de'gaga, pagali-gali de'gaga. Tapi de' yalengngi pammase ko Puang Allah Ta'ala. De' yalengngi hidayah ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Idi iwennie, Pak e, Masya Allah, nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Inilah yang selalu kita syukuri, inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak, Ibu, hidayah pammasena nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniewe, mannennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Sukkuruki wennie, Pak, Ibu, nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Ini yang sangat istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tabehe, alena almarhumah tomatoatta Safiyah iye, lomi rekreasi, Bunda. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Biasa ki lo rekreasi? Ya, ko loki ammani berarti loki rekrea. Aga tujuatta lo ammani, Bunda? Manre bale? Ih, anrena to. Loki ammani untuk menghilangkan capeknya dapur, untuk menghilangkan capeknya kantor. Iya. Puraki kapang masara, purani bukka undangangnge, purani punna sara, makanya tu ko loki ammani jokka-jokka. Di, biasa makkoro, Bunda? Iya. Lettuki okko ammani tappa makkedaki, "We, enaknya kau, eh." Tappa apa aja seddi, peddina cakkokku mita bomba silellung-lellung. Iya. Namu lettu pasiki bolae nappaki lippu. Kan makkoro, Pak, Ibu. Iya ko loki malino, tappa makanja ja seddi pappeneddingnge, yallupai manengngi enrengnge. Iya. Makkinyarangi apa dan sebagainya, mitaki pohon pinus. Wih, macekke ja seddi pappeneddingnge. Namu lettu pasiki bolae nappaki lippu. Inilah yang dirasakan oleh alena almarhumah tomatoatta Safiyah, lomi rekreasi. Hamba Allah yang dipindahkan dari alam dunia ke alam barzakh, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya ko tau makanja mate, pada mi okko loi rekreasi. Ini ada ayat, Pak, Ibu. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku. Sesungguhnya manusia hamba Allah yang melaksanakan perintah Allah istiqamah. Apa maksudnya? Massempajangngi, Bunda, istiqamah sampai titik darah penghabisan, sampai ajal datang menjemput. Istiqamah ki laksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Pada-padanna alena, ki aja bolana almarhumah, iya to iya. Oh iya. Tapi he, ri wettunna melo iyala nyawana alena almarhumah tomatoatta e, engkani malakal maut, apa kata Allah? Tatanazzalu alaihimul malaika. Ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He malaikat, engkani tu malakal maut melo cabu iya takku e Safiyah. Engkau turun bisikkan di telinga kanannya," kata Allah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Apa bisikannya? Yang pertama bisikan malaikat kepada alena almarhumah Safiyah, "Eh, Fia, la takhafu." Aja namumitau. Aja namumitau melo mate, Safiyah, aja na. Wala tahzanu. Aja na namasse nyawamu melo salaiwi anakmu. Aja na namasse nyawamu melo salaiwi waramparammu, aja na. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Inilah bisikan yang terakhir malaikat. Apa kata malaikat? "Eh, Safiyah, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Iya ko tau makanja mate. Diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah. Akhirnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, cabutni masiga iya tu nyawana atakku, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Nacabui malakal maut, de napirasaiwi alena almarhumah Safiyah. Kenapa? Mereka adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naitani surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pada saat dia lihat kenikmatan surga yang Allah perlihatkan itu, dicabut perlahan-lahan oleh malaikatnya Allah, sehingga dia tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian itu. Tapi Pak Ibu, peddi itu amateang. Pak Ibu, Pak Ibu, sakit itu kematian, Bunda, peddi. Iya. Tapi insya Allah kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak merasakan sakitnya itu. Tapi oleh ki contoh, Pak Ibu, ya. Kenal Nabi Yusuf? Hah? Kenal di mana ki? Pak Ucu mi kapang. Nabi Yusuf, Nabi Yusuf alaihi salam adalah nabi yang 2/3 kegagahannya di dunia ini. Iya. Tapi bagaimanapun gagahnya Nabi Yusuf, tidak lebih gagah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa buktinya, Ustaz? Pernah satu ketika, majjai i Siti Aisyah bainena Nabitta. Tiba-tiba majjai wennimi, tiba-tiba taddenna jarunna. De nulle mitai Aisyah. Iya. Nasaba magi, pellemmi napake. Iya mana naruntu iyaro jarungnge, engka mani Nabitta tama ko bolana. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Masya Allah. Begitu dibuka pintunya oleh Siti Aisyah, tappa matarrang iyaro bolana Nabitta magi, cahayanya mukanya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu gagahnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sempai makkutana Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, kira-kira ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka mopa ga kira-kira ummata de naulle mitaki?" Apa kata Rasulullah? "Oh, mega mopa." Makkeda Aisyah, "Kega nairo ya Rasulullah?" "Ummatku yang begitu mendengarkan namaku," kata Rasulullah, "de namassalawa lokko ria iyane. De naulle mitaka matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala." Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya ko tangkalinga asenna Nabitta iteppu, maka segeralah kita bersolawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ustaz, siapa degaga Sayyidinana? De namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz, iya ko ciceng, Ustaz, de nipakkoling, wedding mato. Allahumma salli ala Muhammad. Ustaz, iko paponco-poncoki, Ustaz. Sallallahu wasallam alaih, wedding mato. Sallu ala Nabi, cocok mato. Sallu alaih, cocok mato. Ustaz, engka mopa ga mapponco-ponco na ero, Ustaz? De gaga na kuttu. Masya Allah. Nabi Yusuf alaihissalam, iya. Tapi tolli susi. Nabi Yusuf alaihissalam pernah satu ketika bainena rajai Suleha, Masya Allah, napassai ucu, iya. Napassai ucu mau berzinah dengan Suleha. Nangkalingai bainena pejabatna rajae, "Eh, ura topa ga iyaro Suleha? Mapa nangka bangsana ro ucu melo iyewa makkuaro, mappakasiri-siri, na baine raja ko jetu." Nangkalingai gosippe Suleha. Oh, masessa nakko. Nasuroi prajurina, "Eh, loko melli apel. Setiap satu apel melli ko piso, matarangi. Iya ko engka ko, gigi okko te mejangnge." Nappa mobbi maneng iyaro paggosippe ro. Magi ko karga paggosip na cawa. Obbi maneng iyaro bainena pejabatna rajae. Purani majjiji ni apelle, makkedani prajurie, "Eh, sumaneno!" Sumanenni bainena pejabatna rajae. "Ambil satu orang, satu pisau, satu apel. Tunggu aba-aba dari istri raja." Makkedai Suleha, "Irani, pada muirani apelmu." Sementara makkira i apel, gorasi Suleha, "Ocu! Ocu! Keluar!" Massui ucu lalo ko yolona bainena pejabatna rajae onnangnge makkirae apele. Masya Allah, de'na naseddingiwi tania na apel naira, Pak, Ibu. Limanna na naira, bahkan ada yang mengatakan, tabehe, napotong tangannya. Tania na naira, poloni jarinna, na de' mopa napineddingi, mapai? Karena ada kenikmatan orang gagah yang lewat di depan matanya. Ada kenikmatan yang sangat luar biasa sehingga dia tidak merasakan bagaimana sakitnya pada saat naira iyaro limanna. Itero, tanro gagana ero Nabi Yusuf. Beginilah kenikmatan surga oleh Allah. Ri wettu melo'na mate alena e, tomatoatta e, Safiyah e, diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah sehingga beliau tidak merasakan sakitnya kematian itu. Beginilah kita ini, Pak Ibu, sebagai hamba Allah, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya ko tau makan, wa in kanat salihah, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja mate, wettunna alena almarhumah Safiyah, purani idio, ipawalungiwi, isampajangiwi okko masigita, Pak Imam. Oh, purani sampajangi okko Masjid Darul Aqsa. Melo niakka okko anakna, melo niakka okko keluargana. Apa kata almarhumah? "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, anak, pasigakina anakmu bawa, pasigakina, pasigakina. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan oleh Allah di alam kuburnya. Iya. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tau koro-koroang mate. Tasemiasang koro-koroang? De', ai tabe tangkalinga, Bunda. De'. Salah satuna itu tau koro-koroang, iya ko tuli nagarra-garra lakkainna, tau koro-koroang itu. De' to gaga okko e. Maloppoi saddanna, okko saddanna lakkainna, tau koro-koroang itu. Tuli nagarra-garra lakkainna, tabe koro-koroang asenna itu. De' to gaga okko e. Oh ya, alhamdulillah. Iya, de' to gaga to mengaku. Tabe Bunda, tabe Bunda di, tabe mapparingerrang di. Iya, paringerrangi ki Bunda. Iya, inilah tujuannya takziah, tabe. Iya tu takziah tania untuk to mate, ya, aja kita salah paham. Takziah itu bukan untuk orang yang meninggal, tania untuk to mate, tapi idi tau tuoe, bare sarekkoammengngi engkaki siparingerrangi. Nadapi ku paringerrangi Bunda, tabe, de' nawedding maloppo saddanna makkunraie lokko ri saddanna lakkai. Hei. Hei. De' nawedding maloppo saddanna. Hei. Hei. De' nawedding maloppo. Wedding mo maloppo saddatta, Besti, iya ko lakkai ban. Wedding. Tapi iya ko de', tabe Bunda, tabe, tabe, tabe Bunda Besti. De' nawedding, dosa loppo. Bahkan salah satu penyebabnya perempuan disiksa di alam kubur, tabe Bunda, salah satu penyebabnya perempuan disiksa di alam kuburnya karena dia menzalimi suaminya. Maloppoi saddanna, okko saddanna lakkainna. Tuli nagarra-garra lakkainna. Nai matuji makkunrai tapi tania okko bulu, de'. Iya, okko mi lapa lopo. De' to kata lapa lopo. Oh, itu. Itu naje makkunrai makkokkoe we terlambat cedde mi kasi lisu lakkainna, sigarissi isinna di. Pole lo kende si jerambo muro, de' pernah lisu-lisu, lo si kapang kilo salah. Kabarna pau. Nakonci pintu, pui. Engkani kasi lakkainna. Assalamualaikum. Oma, de' namelo nabukka. Oma, de' namelo nabukka. Gora mani lakkainna, "Weh, bukkai!" Nappai lo nabukka. Ki. Pole kenrosiko. Wih, masya Allah. Makkeda lakkainna, "Nangkalingaki bali bolae." Ah, iko memang to. Pole siko kapang kiro salah, Pak. Itelepon ko de' muakkakka, iwe aku tatontere di rumah, de' mubalas-balasi. Makkeda lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e." Mannenna mopi, ha. Iya, de' to gaga koe, di. Iya, tabe Bundai, di. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja mate naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di, nangka namassempajang, iya. Nangkalingamui pabbang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, di, pa nasalai onrong tudanganna. Makkeda Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau de' nangka namakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala mate ri wattu engkana purani idio ipawalungi sempajangi. Engkani keluargana melo bawai, apa kata si jenazah ini? "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" Kata Rasulullah, orang yang meninggal itu, si jenazah itu berteriak, de' mina yangkalinga, Pak Ibu, makkeda wena, "Eh, amure, oh, puceng." Terus masa puceng. "Aina tazhabu biha, kenroka na melo mubawa na, palisuka na, palisuka, palisuka." Kenapa? Karena sudah diperlihatkan siksanya kuburan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yappitanni passessana kiburu'e ko Puang Allah Ta'ala ri wattu de'na napa naibawa, sehingga mitaui lettu okkoro onroangnge, de'mi nayangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Wa in kanat ghairu salih. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya tabe, Pak Ibu. Oke. Ye. De'pa bajang? Maga pina bajang? Mai pu Imang, apa nira? Oh iya, itambai 5 menit, Dek. Iya. Setengah jam? Kan jati ditunda-tundang. Tapi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun kullun nas dakhiluhu." Makkeda Nabitta, kematian itu adalah merupakan satu pintu, kata Rasulullah. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan memasuki pintu itu. Tidak ada yang tidak masuk pada pintu itu. Passampajang de'na passampajang, pappuasa de'na mappuasa, musti naola manengngi, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sebelum nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, tabe Pak Ibu. Loni mai pakanjakiwi persiapangnge, bokongnge untuk menuju kematian itu. Karena kenapa? Tabe Pak. Setiap hari kuburan itu memberikan nasihat kepada kita, Pak Ibu. Nasihat kuburan yang pertama, sininna jamaahna Masjid Darul Aqsa Bulu. Apa kata kuburan? "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Setiap hari, Pak Ibu, kuburan itu meneriaki, nalengngi nasihat, Pak Ibu. Makkedai kuburan, "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian. Iya konnoko okko, naseng kuburu e, we, calalemu tu, tidak ada yang akan menemanimu. Namu pekkogi mupujinna bainemu, namu pekkogi mupujinna lakkaimu, tidak akan menemani kita. Iya. Apa kata kuburan? "Iksiru min qiraatil Quran," perbanyaklah membaca Al-Quranul Karim. Sebab kenapa? Ternyata tabe Pak Ibu, ayat yang kita baca itulah insya Allah yang akan menjadi sahabat, yang akan menjadi teman nanti di alam kubur kita. Makanya tabe, oh Ibu, oh Besti, oh Besti, oh tabe Bunda, wallupai pudakki, insya Allah takziah kita malam ini bisa kita saksikan di YouTube. Iya. Jadi ko istirahat-istirahat ki, Pak, istirahat-istirahat ki, Bu, tabe, buka ki YouTube. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Iya, tabe di, Bu di, tabe Pak di, tabe Pak. Iya, ketik Nukman Besti. Yang kedua, ada kamera yang kedua ini. Ketik Petuah Bugis. Iya, insya Allah bisa kita saksikan takziah kita pada malam ini di dua channel ini, Nukman Besti dan Petuah Bugis. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe maksudnya di Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata kuburan? "Iksiru min qiraatil Quran." Jamaahna Masjid Darul Aqsa Bulu. Setiap hari ako de taulle patemmai Korangnge, Bunda, cukup bacaki satu geso per hari. Terus masa satu geso? Satu juz. Iya pale ko de taulle baca siddi geso siasso, silampa tona. Di? Ayo, Bu. Biasa mana moki baca Korang? Kamana moga Korang ko bolata? Kenroi tataro? Lori? Pak, biasa toje tu engka Korang, Bunda, tabe. Okkoi lamari taro. Iya pa namasuk ko ramalangi ko sutoi. Tamakkoro, ampai makkutanaka, kenroi tataro. Iya pale ko de tolle baca silampa, Bunda, de tolle baca silampa, Pak, sitangnga halaman tona. Iya pale ko de tolle baca sitangnga halaman, iya natu Ustaz, apa toje itu Korang, Ustaz, nappaki je melo baca, Ustaz, isi mangale-ngaleta je. Kamakkoro Pak Ibu di? Iya. Iya tona je tu setangnge ko melo ni ala Korangnge. Engka toni tu tuli burrungi matae. Itulah gangguannya setan, Pak Ibu. Iya. Malam ini disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi namuto mana disaksikan oleh malaikatnya Allah, tetap setan hadir datang untuk menggoda kita. Ternyata orang yang mendengarkan ceramah itu, Pak Ibu, bagaimana caranya setan menggoda? Satu, setan membawa paku, setan namanya, nataro ko yawana burita. Akhirnya, de namatanna tudangnge, wah, nakannani tu pakunna setang itu. Cedde-cedde totto si cedde. Tabe. Yang kedua, caranya setan mengganggu kita yang mendengarkan ceramah agama, naburrungi matae. Iya nasi mangale-ngaleta. Pappisau ni Yesus, saya celi manna na lengo. Ka biasa makoki ro, Pak, Ibu, Dek. Iya. Pappisau ni, gitu celi mau pole itu. Iza kutirat sunubukum fastaghfirullah, tabe, Pak. Segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak, buran. Iya. Yang ketiga, cara setan itu adalah meniupkan angin di perut kita. Inana biasa ko maringkalingaki deceng. Wih, tappa melo toki se. Ai, kenroji WC, ai, melo jalli sulo bolaku ya. Tapi Pak, iya ko massempajangi, Pak. Luar biasa godaannya setan itu, nampai nappaki makkatabbere tuli melo ni tu mettu. De, Allahu Akbar. Iya tona je ko makkatabbereki, tappa melo toni buang angin. De kana kuapa? Iya, de kana kuapa besti. Memang itulah cara setan. Allahu Akbar. Tuli tahan ro kage. Makanya tabe bunda, tabe pae, iya ko loki Masjid Darul Aqsa, namita kita massempajang macella tapana, aja taganggui. Aja taganggui, Pak, aja taganggui, Bu. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Iganggu itu ko setan itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ko de tolle baca setengah halamang, sitengah galung tona. Iya ko de tolle baca setengah galung, sibarisi tona. Iya pale ko de tolle mopa bacai, sibarisi, siddi tona ayat lakuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Tinroni. Satu ayat satu hari, insya Allah itulah satu ayat yang kita baca itu akan menjadi teman sahabat kita nanti dalam kubur, Pak Ibu. Daripada de sisa gaga. Iya. Ibu, Ibu, jangan pernah lewatkan hari itu berlalu, Bunda, tanpa membuka Al-Quran. Jangan. Tapi, Pak, jangan biarkan hari ini berlalu, Pak, tanpa membuka Al-Quran. Ya, ko puraki massempajang. Iya. Talamui Korangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam, sadaqallah ni. Tarusi. Aku anaro, Pak. Daripada de sisa gaga. Insya Allah ayat yang kita baca itulah yang akan menjadi teman. Iyana turangatta matu okko caliro'na kiburu. Alhamdulillah. Yang kedua, ternyata nasihat kuburan ana Baitul Zulmah. Itambai pi ga? Itambai pi? Oh iya, cedde itambai 5 menit sih, Dek. Kata kuburan, ana Baitul Zulmah. Hei, saya ini adalah tempat yang paling gelap, kata kuburan. Weh, jamaahna Masjid Darul Aqsa, iya konno ko koe weh, mapettakka apa tu? Aqimis shalah, dirikanlah sholat. Masya Allah, iyana sempajatta, Pak e, sempajatta, Ibu e, yang akan menjadi sinar nanti di alam kubur kita. Makanya tabe, Pak e, assempajangi, tabe, Bunda e, assempajangi. Iya. Aja kinangka tacarebeangi sempajangi, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massempajang matoki je, Ustaz? Cocok ni. Makkedai Imam Syafi'i, iya ko meloki mitai salah satu ciri-cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang selalu menunda waktu sholatnya. Tapi pakkolingangki, Bunda, deh. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kupakkolingangki, tangkalinga ya. Makkeda Imam Syafi'i, salah satu ciri-cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang selalu menunda-nunda waktu sholatnya. Hei. Hei. Tangkalinga mo. Tabe-tabe, Bunda, pare idi mitu, idi mitu kuparengngerangi, Bunda, di. Nasaba biasa meloki lo bottingnge, tette 10 ipake ni skincare. Engka manenni, ipake ni bulu mata tattongkangnge. Iya. Ya kan engka tu bulu mata besti makko model tattongkang. Iya, di. Tabe, Bunda. Loki bottingnge tette 12. Mangaji radio, ai, malampe mo je wettunna assara. Malampe mo wettunna loro e. Tama pi assara. Ah, iyana, iyana. Biasa, Bunda, di. Iya. Bubar bottingnge tette 2 meni. Lisu lo bolana setengana 3. Nappa massempajang lo. Moni radio tette 3 lewat makkeda, assara si. Tani assarae masiga, Besti. Setengahna meni tellu tu massempajang loro. Ini, ini, ini. Tabe Bunda di, inilah salah satu yang dimaksud oleh Imam Syafi'i, nacarebeangi sempajanna. Nacarebeangiwi wattunna sempajangnge. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu e, aja kinangka carebeangiwi. Jangan sampai gara-gara jama-jamang lino mi, namelo tapasala sempajatta aja. Iya. Aja Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenapa? Salat itulah yang akan menjadi cahaya di alam kubur kita. Iya tona aja itu, Ustaz. Melo ki jamaah. Cek, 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 cek. Halo, halo, halo. Paressa di kura suro nakapaja iya ne operator e. Iya di. Iya. Cek. Itambai 5 menit, Dek. Ustaz, micau, micau, Puang. Ustaz, iya tona, Ustaz, melo ki massempajang, Ustaz, tapi de' paja na yapala baca-bacana, tabe, tabe, tabe. Maka ega tau pade na massempajang, iya keluargata tu kapangnge. Ai, na de' paja ku apala baca-bacana sempajang, pekko carana melo ka massempajang, tabe, Pak Ibu. Ternyata lima mi wajib okko tu sempajang. Tapudangi keluargae, lima mi wajib okko tu laleng sempajang. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua membaca surah, iya ko de' tapa Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo itu. Oh iya mua. Yang ketiga bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kelima, memberi salam ke kanan. Assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri, sunnah mi. Itu, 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 itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Iya ko de' tapalai, sunnah mi. De' mani, sunnah mi, Pak. Langsung nakibaca surah Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De' sigaga panguppu kullu-kullu tapala, sunnah mi. De' sigaga surah-surah pendek tapala, sunnah mi. Langsung nakiroko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Ite, te, te. Bangkit dari roko, baca-bacana, sunnah mi. Ite, te, te. Langsung nakisuju, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari sujud, baca-bacana, sunnah mi. Ite, te, te. Yang ketiga bersyahadat. Jadi korban rakanni, at-tahiyatul mubarakatu salawatut tayyibatu. Iya ko de' tapalai, sunnah mi. Itu te, Pak. Iya. Langsung lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Wah, iya na tu, Ustaz. De' paja ku apala syahadat. Oh, mate bawang nako sodding, mate bawang nako sodding. Masya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolawat, ko pura naki masyahada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Yarega, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yarega, Allahumma salli ala Muhammad. Yarega, sallallahu wasallam alaihi. Yarega, sallu ala nabi. Itu, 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 itu. Puraki massalawat. Assalamualaikum warahmatullah. Lupa ni. Selesai. Lo kiri, sunnah mi. Jadi lima mi, Pak, yang wajib dalam sholat. Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat, sholawat, memberi salam ke kanan, selesai. Jadi ko makkedaki mareppa ka ko galungnge, aga reppaiki na cinampa ladde mi tajama. Mareppa ka ko botting, aga je pareppaiki na cinampa ladde mi. Allahu Akbar. Bismillah. Waladhdallin. Asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad. Assalamu. Selesai. Tajama mui je, tajama mui. Persoalan diterima atau tidak, tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala. Ustaz, iya mo tu Ustaz, mengapa? Pada si segaga iya nakku apala itu. Al-Fatihah de to, ai pokoknya. Tabe, iya ko de siseng pale gaga tapala baca-bacana sempajangnge. Takbir de to teppui. Labuntu. Al-Fatihah de to tapalai. Weh, tabe, lo bana ki barjama ko masigie. Ah, iyanatu kanja'na barjamaah, Pak. Iyanatu kanja'na barjamaah, Bunda. Iya, apa istimewana berjamaah? Iya, ko itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni jamaah monri. Itu te kanja'na. De itarima Pu Imang, Tapi engka sapurana itarima, itarima ri sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunraie. De itarima Pu Imang, de to gaga sapurana itarima, tapi engka sap makkunrai itarima, itarima manenni sempajanna tau ilaleng okko tu masigie. De itarima Pu Imang, de to itarima sap uranewe, de to itarima sap makkunraie. Aga naseng Nabitta, tette i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa baraja. Iti, iti, iti. Alabbirenna massempajang barajamae, Pak. Namu de gaga tau itarima ilaleng sempajanna ilaleng masigie, tette i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya tabe. Iya. Loki mabbarajama, Pak. Loki mabbarajama, Pak. Peluang untuk diterima ibadah kita di dalam masjid, insya Allah 99%. Kenapa? Sebab itu sudah janji Allah. Namu de gaga tau itarima sempajanna ilalenna masigie, tapi nalaksanakan najama sibawa barajama. Akhirnya Allah menerima salatnya hambanya yang sedang berjamaah. Sulu-sulu malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Aja nakku makkutana makkeda tambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Engka ga jalangkote? Engka jalangkote? Oh, de gaga. Panada? Oh, de to gaga. Aga yang pale? Dona? Oh, cantik manis? Oh, iya. Baik. Iya, ronna ro wettukku melo jokka lo mai. Kebetulan engka konter sideppe bolae, konter. Bu. Oh, Besti. Konter. Konter? Konter? Pabbalu pulsa? Iya. Paservis HP to. Kebetulan makkutana makkeda, "Pak Ustaz, melo sigi lo kenro tu?" Makkaro melo kana lo ko bulu tu. Iliwa je sading Masigi Darul Aqsa, mabbiri lereng. To mattaje-taje tu pale beppa, makkaro aja jolo. Napakku yalo matasi okoro. Iya, de kuseng magara tau masekke ga tau okoro tau mabessa ga. De ku budak kucuritammi. Kucuritammi. Ku budang repa konter makkara kau aja jolo mataja beppa na. Isse kara tau masekke ga jatuh jolo okoro tau mabessa ga. Bu Imam, de. Arti, oh, tau mabessa? Oh iya, artinya apa tabe ya kuangka alhamdulillah. Iya, iya pale ya ko de gaga de marigaga tabe milo tulunga. Tau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro kapang wala siparang-arang, Bapak Ibu, insya Allah mudah-mudahan tu datta yonnewi mancaji paraga-raga di saat malaikat datang mencabut nyawa kita. Semua kita yang hadir ini, Pak, insya Allah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Dan insya Allah paraga-ragana tudang-tudangatta yonnewi mancaji paraga-raga di saat malaikat datang mencabut nyawa kita, kita semua ini mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin.